oro Biswajit ni nogo phaiwi ang belai khe kha khamkha. Ang uansugwi maya je aswk gorib poribar, kwrwi poribar ang siya. Je borok nok rok nugwi ang belai khe kha khamkha. Oboise ang lerwi phaikha, kintu khub besto no sai mano. Ang to sara Tripura guri tongo, sara Bharat guri tongo. Aboni bagwi ang somoi mai phai maliya. Oboise chini party torof theke chwng puila dino chwng rohoro, chini kaisa team phai thangkha, chini MLA rok phai thangkha. Tini ang sokphaikha oro. Nukha je boni poribar, BPL family, boni buphani bo kuno jaga jomi kwrwi, borokno chwng help khainai, sahajyo khainai. Boni buphano jate social pension Biswajit ni buphano rwna bagwi chwng chesta khainai. Tei Biswajit ni bibijwk ni bwsajwk maha tongo, bo khe gorib, bo tabuk class 6 o porwi tongo. Bono bo haino Biswajit ni bibijwkno ang chesta khlainai, Eklavya School Kumarghat o tongo, aro free education. Class 3 hoite class 12 jora abo jotono free, aro borti khaina bagwi ang chesta khlainai. Teibo ang tini welfare department hoite bo nok, borok nok tongmano, Biswajit ni buphani nokno chwng tang rinai, abo ang chesta khlainai. Tei obono chwng ma sao je eto deprive borokni family, bo bwsa khoroksa sa hwn khnakha. Bo bwsano masano bwsa kamai khainai, chakri mamani kwtal. Abo belai khe durbhagyo, abo wngwi thangkha. Abono chwng boni poribarni bagwi chwng tabuk jengma wngwi thangkha. Chwng bwswk dwrwi sahajyo khaimano, abo chwng ma nainai. Sudu chwng montri ya, sorkar ya, takhuk bukhuk chini jati bongso, borokno bo ang koinai je Biswajit ni poribarno kisa naina wngthung. Tamo khe chwng joto sai mano, borokni poribar belai khe durbol, belai gorib. Aboni bagwi ang jotono koinai, chini takhuk bukhuk, chini bayachari, chini grambasi jotono no jate Biswajit ni poribarno help khaina bagwi, borokno chubana bagwi ang jotono koio. Hambai.